God, when? When all this suffer go stop? Hunger every time. Continue. Nothing to eat. Chai! Landlord don dey try comot me for house. House rent, I no get. Jesus is Lord. Food, I no get. Wetin be the problem? Funke! Abi na curse be this or na wetin? Funke! God dey check am o, 'cause me, I don dey try. Okay. Chai. Wow. This condition don dey hard. E be like say I go just comot, go see if I go push barrow, do botlos or dirty, dey see wetin I go chop. 'Cause this thing don dey hard. Sorry o, sorry o. Ma just go hustle. Jah bless my hustle o. I don dey comot. Ma go baff. God, I don comot again today. Nothing, nothing. No iron for bush. No dirty to pack. Nothing to steal. God, botlos, everything. No money. I never even chop. Things just dey scatter. God, God. Na when I kill myself for this life, wey you go sabi say I don dey try. E be like say I go go hang myself. Jesus! Wetin I go do? Ma go kill myself. Rest for this wicked world. Ma just go die. My brother, you no get wetin depression and poverty go do me for life wey go make me kill myself. You see that thing wey poverty find come my life, you go see am finish. I dey ready, me and am, we go fight. If you fight, if you wan comot, if you no wan comot, you go dey here.